Ni den arong hiti long bang isi birta kemi lapuson arni kemi lapuson lo lasi ladak pini Tokbi Brothers Institute la bangso computer center pulipon iglo tasolong nili fansita me ang tuhang pon masih opening mate la bangso kangku asai long nili tachetong dun pening arong piklo athema den arong hawar lapen parokha dengao labangso hawar along computer institute lapuson abelang lapen ladakau sumartum aki hilusi ke Charlie damnang lapuson saide kai kita kete boknai lo dokmoka langhin lapuson damnang kok titik asi non bange mina hemlong si mina sumartum Charlie longpo laso awar sai ki pithe kapot ladak honors tumhan sitame nilihin pen ekdom chorupik lo alang litum lapuson ke klempon thegapot asidak itum den arong along masitame penangana student atum bangke dokmoka lapenaki hilusi damnang nang doboka loson si damnang na lahayo sumartum bang non mina hemlong Charlie longpo lapen afis pini tapak zoom hek pen sidak ketok pondok lase labangso awar sai ki pithe kapot la dak honors tumhan stame nilihin pen bangke chorupik alno la pening arong piklo je ilitumo samarta penangan aso ke Charlie pen dak diploma longdun pu pusi nilihin pen katu gawe phan chuning ripon lo la pen dak arong student ke do anatum stame dak wang pen Charlie dun pen diploma ke endunji phanse nilihin pen chuning ripon lo la pen alang litum phanse tame ke claim ke dam permission ji pha ana mangno hir di me hang pilo Honda asipini nilutum la Tokbi Brother Computer Institute hin pen bang la dengo hawar mate parkho hawar haitam han biota kimesom sinil ke wanpi lo asi dak nilutum long kelong bonji bang ke B6 course hai long bonji la usomartum han bang B6 course hai lo la sen ke Charlie matric hai domen bang lo lote last 6 months course hai pangcheng bonmi lo pen 1 years course haddo la si anam mustami dak zoom hek pen long bonji lapen dak anam jum hek pule pinibang kali nintum quality bang ke maintain ji theory practical ada ji lapen assembling ta mula salam an bang ke padu ponji nil tumang software bang entum si thanpo bhaini si lapen assembling bang ke nil tum wantu ji la bang ke mulas ki joda por bang la PGDC long bang la assembling hai ta long ponik ji lalu pasti nilai me galang liya ke pangri timu itu bahini si celang si pinelo asya Computer Institute men ke Tokbi Brother Computer Institute pulo staminil tum la pini andar bang ke DIT RP andar si pini po certificate bang isi po si coko